Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv tuaj saib liaj, twb muab liaj hlais tag ntaus tag lawm na, tab sis hnub no ces kuv yuav tuaj thaiv me ntsis laj kab. Los ntawm tej no nyuj twm nqes nqes li ces ntswg liaj pob tag, ces yuav tuaj thaiv me ntsis laj kab rau nawb. Tam sim no ces tshav kub kub, ncig los txog ntawm tej ntug dej no cas txias zias xwb. Pom tej me nplooj qos dej thiab tej me dej ntws si ntshiab si laj siab lug xwb. Tshuav lawv cov nplej tim no lawv tseem ntaus tsis tau tag nawb. Dej ces los loj li loj ho no xwb los yeej muab tsis tau los rau saum liaj li na cov phooj ywg. Liaj nyob kiag qhov no tod, dej nyob kiag qhov no xwb, tab sis mas yeej muab tsis tau los rau saum liaj li nawb. Tej tus dej no ces ntws loj loj li no los ntws los khoob xwb, muab tsis tau los rau saum liaj li. Hnub no ces tuaj ib leeg tuaj mus thaiv laj kab na. Nyob zoo os, hnub no ces tuaj ib leeg xwb, tshav kub kub heev nawb tam sim no. Ces los nkaum tshav ib pliag ntawm no xwb, yuav rov qab mus ua hauj lwm lawm nawb. Tsoom me phooj ywg, khwv tag npaum li no, tshav kub npaum li no los yeej tsis tau so li na. Es yus ib leeg yuav tuaj mus thaiv laj kab. Tej me pheev liaj no rau pem los yus txhais tes ua tag, me dej me taws me nplej los yus ua tag, tab sis yus tseem tau lub koob hais tias yog tus neeg tsis muaj peev xwm. Yus yog tus neeg tsis muaj peev xwm, es txhua tsav txhua yam los yog luag ua xwb, es khwv ib xyoo xyoo los luag tseem hais li no rau yus xwb, es puas txaus tu siab thiab cov me phooj ywg. Qhov sib qhov hnyav los yus ua tag nrho, qhov hnyav los yus yeej pab luag, qhov sib los yus kuj yeej pab luag, tiam sis luag tsuas pab tau yus qhov sib xwb, qhov hnyav luag twb pab tsis tau yus. Tab sis khwv khwv txog thaum kawg los luag tseem hais tias yus yog tus neeg tsis muaj peev xwm, es tos luag tes noj xwb. Nej puas tu siab, puas chim siab li kuv tsoom me phooj ywg? Kuv ces muab xav xav ces tsis xav ua neeg nyob li lawm. Zoo li no ces ntshe ib hnub twg kuv yuav khiav mus ib qho chaw deb deb twg los sis yuav yaj ntshis hauv ntiaj teb no. Tseem yuav tej me liaj me teb no rau luag tau seev yus xwb, thaum ntawd luag thiaj mam pom yus zoo xwb tsoom me phooj ywg. Kuv ces tuaj thaiv tau qhov no lawm na, tias tsis thaiv ncig thiab, thaiv cov ncauj ke nyuj nqes nqes xwb, nyuj thiab twm nqes nqes ces ntxhab ntxhab li no hauv ces nqes mus nqes los ces ntswg liaj pob tag. Khwv khwv los caij lub tsheb zoo li no xwb tsoom me phooj ywg. Lub tsheb no ces twb ua neej ntev ntev nrog kuv los tau 13 14 lub xyoo no lawm. Kuv ces nyob lub tsev zoo li no xwb. es lawv thiaj li hais lus saib tsis taus yus, luag thiaj li tsis pom yus qhov kev zoo pab luag txij toj txij pem. Qhov sib qhov hnyav los yus ua tag. Txog thaum kawg twb tsis yog hais tias lwm leej lwm tus thuam yus cem yus mob, yog yus tus me niam tsev ntawm yus xub ntiag yog tus cem yus, yog tus hais lus mob rau yus, es pom luag tus sab ntau zoo xwb. Qhov sib qhov hnyav los yus yeej pab nws tag, yus yeej ua tag. Txhua yam hauj lwm hnyav ces yeej yog yus xwb los txog thaum kawg nws yeej hais tias yus ces ua tsis tau dab tsi, tsuas yog nws xwb. No es tej pheev liaj no nrad, yus muab yus tej dag zog coj los pheev tag tawm li no los luag haj tseem hais tias yus noj luag tes xwb. Chim siab dhau lawm os. Nyob lub tsev zoo li no xwb tsoom me phooj ywg. Kuv ces mob txaus lawm nawb, tej kev mob txaus lawm os. Tej me nyiaj me txiag ob leeg khwv tau los luag hais tias yog luag xwb, es yus twb tsis tau yuav ib qho los rau ntawm yus ntiag tug li los luag hais tias yus niaj tsis txawj khwv nyiaj, luag yog tus khwv xwb. Ces yus twb tsis tau yuav ib yam dab tsi rau yus los yus niam txhaum tag zoo nkaus li yus yog tus yoom tag nyiaj xwb os tsoom me phooj ywg. Zoo li no xwb ces tsis tsim nyog ua neej nyob hauv ntiaj teb no li lawm os yus. Nej leej twg los pom no ces ho pab hais lo lus txhawb siab rau kuv thiab tsoom me phooj ywg, xyov tes yuav nyob mus txog thaum twg. Yus ces ua neej tsis muaj nuj nqis rau luag li lawm. Ib hnub twg ces ntshe luag mam li tos seev yus tom qab lawm xwb os. Chim siab kawg li nawb. Zoo li no xwb ces ntshe yuav tsis ua neej nyob li lawm. Chim siab dhau lawm os. Es hnub no tshav kub kub thiab, ces los zaum qhov no es lam los tham lus me ntsis li no rau peb mloog xwb na. Nyuaj nyuaj siab. Tau hnub no ces yeej tsis muaj lub suab luag, tsis muaj lub suab hais lus nrov. Hais lus ces hais tsis tau nrov li lawm. Luag hais tias muaj nyiaj muaj txiaj hais lus thiaj nrov, tsis muaj nyiaj muaj txiaj ces yeej hais tsis tau lus nrov ces yog yus ntag lauj. Zaum me no ib hnub twg ces ntshe lawv mam li tuaj pom yus tej qub neev tes neev taw no es lawv mam li tau seev lawm xwb os. Lub neej zoo li no es yuav mus xaus qhov twg es lam muab piav piav li no rau peb mloog xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nawb tsoom me phooj ywg, leej twg tau lub neej zoo li kuv no los ho sau sau ntawv tuaj thiab, sau ntawv noj qab nyob zoo tuaj thiab es seb peb yuav nyob mus txog thaum twg os.